Уӕ хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, телекомпани Иры эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ ахсджиагдӕр цаутимӕ зонгӕ кӕнынц нӕ уацхӕсджытӕ ӕмӕ ӕз Биазырты Стелла. Фыццаг хатт фыццаг къласмӕ скъолайы дзӕнгӕрӕг айзӕлыд 580 фыццагкъласонӕн. Республикӕйы райдыдта ног ахуыры аз. Уникалон авторон куклатӕ ӕмӕ сгуыхт нывгӕнӕджы конд нывтӕ паддзахадон университеты экспозицийы ӕрӕмбырд кодта аивадуарзджыты. Транспортон бастдзинад байгом, ногарӕзт зӕронд хидыл ӕдасӕй райдыдтой машинӕтӕ цӕуын. Фыдӕлтӕн кад кӕнын Котантойы вӕрд ӕрцыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хадисыты номыл цырт. Абон нӕ бӕстӕйы нысан цӕуы финансисты бон. Ацы фадыджы кусджытӕн зӕрдӕбын арфӕ ракодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Арфӕйы фыстӕджы дзырдӕуы, зӕгъгӕ, ныры дуджы экономикӕйы райрӕзт ӕмӕ адӕмы хӕрзиуӕг ӕнгом баст финансон системӕимӕ. Финансисты куыст домы адӕймагӕй уӕлдай хъусдард, аналитикон зонындзинӕдтӕ ӕмӕ стыр бӕрндзинад. Гаглойты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, нӕ бӕстӕйы финансисттӕ дарддӕр дӕр стыр хайбавӕрд кӕй хӕсдзысты Хуссар Ирыстоны финансон системӕйы ӕмӕ экономикӕйы размӕцыдмӕ. Мызд фӕфылдӕр кӕныны хъуыддагыл бюджетон сферӕйы кусджытӕн цӕуы куыст. Уый тыххӕй ивгъуыд къуыри Гаглойты Аланӕн фехъусын кодта финансты министр Тадтаты Дзамболат кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы. Президент бахӕс кодта ацы фарстмӕ уӕлдай лӕмбынӕг хъусдард аздахын ӕмӕ йӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ аскъуыддзаг кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма фембӕлды рӕстӕджы финансты министр президентӕн хыгъд радта астмӕйы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Ивгъуыд къуыри нӕ бӕстӕйы банысан кодтой ног ахуыры азы райдиан. Уӕлдай ахсджиагдӕр уыцы бон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыд фыццагкъласонтӕн. Республикӕйы скъолаты къӕсӕрӕй ацы аз фыццаг хатт бахызтысты 580 сывӕллоны. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы цытджын линейкӕ. Ахуырадон уагдоны ма эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд скъолайы ног хӕрзарӕзт кӕрт, кӕцы цыбыр рӕстӕгмӕ арӕзт ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ. Цытджын ралӕуд райдыдта нӕ паддзахадон тырыса бӕстӕйы гимнимӕ сисынӕй. Уый фӕстӕ ӕрбацӕуджытӕ тыхджын къухӕмдзӕгъдмӕ сымбӕлдысты бӕрӕгбоны сӕйраг хайадисджытӕ фыццагкъласонтыл. Ацы чысыл чызджытӕ ӕмӕ лӕппуты цард абоны фӕстӕмӕ райдыдта ног дуг. Зонындзинӕдты дунемӕ уыдонӕн йӕ дуӕрттӕ уӕрӕх байгом кодта фӕндзӕм астӕуккаг скъола. Фыццагкъласонтӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Арфӕ кӕны ног ахуыразы райдианы фӕдыл. Фӕнджӕм скъолайӕн хӕзнаг история ис, бирӕ уӕздан, бирӕ номзыд адӕм рацыдысты фӕнджӕм скъолайы къултӕй. Кӕдон Ирыстоны ном размӕ кодтой, абон дӕр ӕй кӕнынц. Стыр бузныг уын, ахуыргӕнджытӕн зӕгъӕм, уӕ фыдӕбоны тыххӕй. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй хъуыды кӕнын, рухсдӕр кӕмыд, газдӕр кӕмыд, хъармдзинад кӕмыд, фӕлӕ уӕддӕр уӕ куыст нӕ уагътат, уӕддӕр Ирыстоны хъӕбулты ахуыр кодтат ӕмӕ абон дӕр хӕфсы фыдӕбон кӕнут. Уӕ фарсмӕ стӕм ӕмӕ уӕ номӕй нӕ республикӕйы ахуыргӕнджытӕн иуылдӕр стыр бузныг зӕгъӕм. Ӕмӕ уӕ абоны бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Нӕ гыццыл хъӕбултӕн та ӕнтыстытӕ ахуыры, сӕрды размӕ куыд цӕуой ӕмӕ сӕ сӕ ныййарджытӕ буз куыд уой немӕ иумӕ, ахӕм арфӕ ныййарджыты дӕр уӕд. Фӕндзӕм скъола ис хъӕзныг истори, фӕлӕ уыимӕ иумӕ трагикондӕр. Нӕуӕдзӕм азты ирон адӕмы ныхмӕ гуырдзиаг агрессийы рӕстӕджы скъолайы кӕрты се нусон бынат ссардтой дӕсгай хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ нӕаххос адӕм. Уыдоны хсӕн ацы скъолайы ӕртын рауагъдоны. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ рухс нӕмттӕ махӕй ма хъуамӕ уой рох ӕмӕ йӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттӕм. Бирӕ рыст, бирӕ сӕссыг, бирӕ маст февзӕрстой Ирыстоны адӕм. Фӕсарӕн бонтӕ бирӕ директорӕн дӕр, завучӕн, ахуыргӕнджытӕн иуылдӕр фӕнджӕм скъолайы рауагъдонтӕй хъайтардзинад чи равдыста, хъӕбатырдзинад, йӕ уд чи радта, ӕвзы лӕппутӕн бынаты ссардтой, сӕ къамтӕ сӕвӕрдтой ӕмӕ сын сӕ ном хъуыды кӕнын тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Кӕстӕр фӕлтӕр хъуамӕ нӕ историйӕ зоной, хъуамӕ зоной, сӕ размӕ чи ахуыр кодта, уыдон сӕ хъӕбатырдзинадмӕ, сӕ хъайтардзинад ӕвдыстой, нӕ абон дӕр ӕвдисынц. Бирӕ хъарм ныхӕстӕ загътой ахуырдзаутӕн ахуырады министр Лолаты Аслан ӕмӕ скъолайы директор Туаты Мадинӕ. Чтобы вы получили тот багаж знаний, который Непременно должен вместе с вами идти по жизни. Дай вам Бог. Дай вам всего самого хорошего, чтобы вы прогрызли гранит науки. Добрый путь, первоклашки! Хочу от имени педколлектива, ученического коллектива и родителей поблагодарить нашего президента за тот подарок, за ту красоту, которую он нам подарил в преддверии нового учебного года. Вы, наверное, заметили и знали, в каком состоянии был двор нашей школы. А сегодня просто человек любуется, так красиво нам сделали. Спасибо вам. Бӕрӕгбон ӕнӕлӕвӕрттӕй нӕ фидауы. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Тадтаты Таймураз фехъусын кодта, скъолайы кӕй раивдзысты спортивон инвентарь. Я хочу, чтобы вы стремились к знаниям, чтобы вы хорошо учились, потому что именно вы являетесь нашим будущим поколением. Мы не могли идти без подарка, и совместно с Центральным комитетом Коммунистической партии мы попробуем обновить спортивный инвентарь вашей школы. Поэтому с праздником вас! Долгий путь, наши первоклашки! Арфӕйы ныхӕстӕ фыццагкъласонтӕн загътой иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ, уый фӕстӕ радзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Наконец мы подросли! Уверяем, не напрасно! К вам учиться мы пришли! Будем мы учиться верно и старательно, и пойдет у нас учеба просто замечательно! Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ концертон программӕйы фӕстӕ фыццагкъласонтӕн айзӕлыд фыццаг дзӕнгӕрӕг ӕмӕ уымӕй райдыдта ног ахуыр аз. Ног ахуыры азы райдиан цытджын ӕгъдауӕй банысан кодтой паддзахадон университеты дӕр. Ацы аз студентты рӕнхъытӕ фӕфылдӕр кодтой 300 фыццаг курсоны. Уыдонӕн университеты кӕрты арӕзт ӕрцыд мадзал. Фӕхуыдтой республикӕйы къухдариӕгад Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Президент студенттӕн загъта стыр ӕнтыстытӕ ӕрмӕст ахуыры къабазы нӕ, фӕлӕ ма иумиагӕй студентон царды. Уымӕн та уын ис алцы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, банысан кодта йӕ раныхасы Гаглойты Алан. Мадзал райдыдта 20 азы размӕ Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы ӕрцӕугӕ трагедийы амӕттӕгты рухс ном иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссарынӕй, кӕцыйы рӕстӕджы фӕмард сты 334 адӕймаджы. Фыццагкурсонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ сын ныффӕдзӕхста, цӕмӕй сӕ равзаргӕ фӕндагыл рацӕуой аккагӕй ӕмӕ райсой ӕрмӕст дипломтӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг зонындзинӕдтӕ дӕр. Алчидӕр уӕ йӕ сӕрды сплан кодта, алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы, йӕ хъуыдыты фӕндтӕ ис. Ӕмӕ тынг фӕндид, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр уӕ фӕндтӕ сыххӕст уой. Абон мӕ мӕнӕ уемӕ иумӕ фӕнды стыр бузныгы ныхӕстӕ зӕгъын ректорӕн дӕр, нӕ лектортӕн, чи фыдӕбон кодта, чи фыдӕбон кӕны, мӕ та абон мӕнӕ нӕуӕг хъӕбултӕ райсдзысты, мӕ та сымахыл дӕр фӕфыдӕбон кӕндзысты, цӕмӕй уӕ хорз лӕппутӕ, хорз чызджытӕ, ахуыргӕндтӕ рацӕуой. Ирыстонӕн йӕ абоны бон дӕр стут, йӕ сомы бон дӕр стут. Ӕмӕ ӕрмӕст ахуырӕй нӕ, ирон адӕмӕн се гъдау алыхатт дӕр уыди бӕрзонд. Алы хъуыддаджы дӕр не гъдау куыннӕ зына, нӕ кӕрӕдзимӕ дӕр ӕмӕ фӕрсырдӕм дӕр, ӕддӕмӕ дӕр, уӕд дард насайдзыстӕм. Мӕ уӕ курӕг дӕн, срӕстӕг уыни ахуыры рӕстӕг, ӕвсы рӕстӕгӕй раст спайда кӕнын. Ахуыримӕ иумӕ алы хатт дӕр хъуамӕ уӕ хъуыды уа хистӕрмӕ, кӕстӕрмӕ цӕрын. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон университеты арӕзт цӕуынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй студенттӕ фадат уа сӕхи алыварсонӕй равдисын ӕмӕ хорз зонындзинӕдтӕ райсынӕн. Ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уый алыран дӕр сахуыр кӕнын. Абон нӕ университеты цы фадӕттӕ ис, уыдон алы университеты нӕй. Нӕ мадӕлон ӕвзаг, уырыссаг ӕвзаг абон нӕ бӕстӕйы специалисттӕ, хорз специалисттӕ нӕ фаг кӕны. Мӕ кӕддӕр ректорӕй дӕр, лектортӕй дӕр, хицауады дӕр, президенттӕй дӕр сымах кусут. Ӕмӕ нӕ стыр ныфс и сымахӕй. Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим арфӕ ракодта студенттӕн, уӕлдайдӕр фыццагкурсонтӕн ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ, уӕлдӕр ахуырад райсынӕн нӕхи уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон кӕй равзӕрстой, уый тыххӕй. Афтӕ ма сын загъта хорз ахуыры фӕндиӕгтӕ дӕр. Из года в год показатели деятельности университета они улучшаются. И, как верно заметил президент республики, таких условий, какие сегодня мы создали для наших студентов и для сотрудников, их у нас не было даже в советское время. Хочу также отметить, что мы сохранили советскую, а если быть точнее русскую, систему русской высшей школы. Могу не высказать особые слова благодарности в адрес руководства республики. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой Цӕгат Ирыстоны ӕрцӕугӕ уазджытӕ дӕр. Мах Цӕгатӕй уе фсымӕртӕ ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй уӕ бӕрӕгбоныл бацин кӕнӕм. Ӕмӕ уын фыццаджыдӕр арфӕ кӕнын Уӕрӕсейы зонадон академи, Дзӕуджыхъӕуы зонадон центры номӕй, ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинады номӕй. Это очередной очень серьезный этап в жизни каждого человека. Особенно важно и волнительно для первокурсников. Они становятся на новый путь получения знаний. Я хочу пожелать вам прекрасного пути. Мадзалы кӕрон студенттӕ равдыстой концертон программӕ, кӕцы байгом хонгӕ кафтӕй. Равдыст, кӕцы иузӕрдионӕй никӕй ныууагъта, Паддзахадон университеты дыккаг хатт байгом авторон куклаты равдыст. Куыстытӕн фыццаг саргъ кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Ам ӕвӕрд ӕрцыдысты дӕсӕй фылдӕр авторы куыстытӕ, кӕдон арӕзты алыхуызон техникӕйы. Уыимӕ иумӕ ма ӕрбацӕуджытӕн фадат уыд зындгонд цӕгатирыстойнаг нывгӕнӕг Есенаты Ӕхсары конд нывтӕ фенын. Иу ныхасӕй аивадуарзджытӕ райстой стыр ӕхцондзинад равдыстӕй. Уымӕн та ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд. Авторон арӕзт куклаты уникалон равдыст байгом Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты. Мадзалмӕ ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ахӕм сфӕлдыстадон архайды фарсмӕ балӕууын, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг ноджыдӕр иу у фӕрӕз нӕ бӕстӕйы национ культурӕ размӕ кӕнынӕн. Тынг курдиатджын фӕлтӕр нӕм рӕзы Ирыстон. Мӕ сӕм хъӕуы фӕкӕсын, цӕмӕй нӕ культурӕ дӕр, нӕ история дӕр размӕ цӕуа, хъӕзныгдӕр кӕна ӕмӕ нӕ иумиагӕй тыхджындӕр кӕндзысты. Стыр бузныг уын, чидӕриддӕр мӕнӕ бафыдӕбон кодта, чидӕриддӕр рӕсугъдзинад сарӕзта, хӕрз адӕмтӕн иууылдӕр. Ам равӕрд ӕрцыдысты 180 куыстӕй фылдӕр, кӕцытӕ арӕзт ӕрцыдысты хицӕн техникӕты фӕстиуӕгӕн. Куыстыты темӕ у алыхуызон, фӕлӕ автортӕ фылдӕр хъусдард здахынц национ культурӕ ӕмӕ нарты кадджытӕм. Эта идея меня преследовала больше года. Я не могла понять, у меня в голове был силуэт вот куклы, белое и красное что-то. Вот я думала, это будет или красное платье, или что-то. Но волосы однозначно как бы хотела сделать белые. Потом как-то меня осенило, не знаю, я захотела сделать Дзерассу из нартского эпоса. Мы все знаем, что у нее крыло было подстрелено, поэтому вот эти красные точечки, которые у меня были в голове, они я их здесь проявила. Сфӕлдыстадыл хӕст адӕймӕгты уарзондӕр хъайтартӕй сӕ иу Сырдон, карз хъазӕн ныхасгӕнаг ӕмӕ Нартӕн алыхуызон ныхдуртӕ аразӕг. Йӕхӕдӕг йӕхи ныхмӕ дӕр кӕй рацӕуы, уымӕ гӕсгӕ Сырдон ӕвзарын кӕны сӕрмагонд цымыдис. Равдысты Сырдоны хуызы куклатӕ конд сты хицӕн интерпретациты. Автортӕй алчидӕр Сырдоны уыны йӕхирдыгонау. Сырдонӕй нарты уыдаиккой ӕгӕр хуымӕтӕг. Йӕ зондахаст уыди бирӕтӕ бахӕлӕг кӕндзысты ахӕм зондахаст. Равдыстмӕ ӕрбацӕуджыты хъуыды йӕхимӕ здахын ноджыдӕр иу куыст, кӕцы арӕзт ӕрцыд Нарты кадджытӕм гӕсгӕ. Уыдон сты Ӕхсары ӕхсӕртӕ, кӕцытӕ бадынц бӕласы бын ӕмӕ хъахъхъӕнынц Нарты фӕткъуы. Ацы куыст арӕзт ӕрцыд иууыл вазыгджындӕр техникӕтӕй сӕ иумӕ гӕсгӕ. Уӕлдай цымыдисондӕр та уымӕн у, ӕмӕ йӕ автор кӕй у скъоладзау. «Яблоня нартов» — это моя одна из любимых таких легенд, историй. Вот, и я решила, что буду делать ее. Вот, но я изначально хотела, чтобы она не была похожа на другие, чтобы она была вот именно моей авторской, чтобы она была похожа, но чтобы она была узнаваема, но отличалась. Куклатӕ саразыны техникӕ у алыхуызон, адӕймагыл стыр тӕлмӕнтӕ уадзы сӕ гуырахст дӕр. Алайнаг хӕстонтӕй райдайгӕйӕ кӕцыйӕн йӕ бӕрзонд у метр ӕмӕ 97 сантиметр ӕмӕ бӕмбӕгӕй куклайон, кӕцы у ӕрмӕстдӕр 5 сантиметр. Авторты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон алкӕцы куклайыл дӕр бакуыстой бӕстонӕй, афтӕ аивдӕр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн сты банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ алкӕцы куклайӕн дӕр кӕй ис йӕхи истори. Мӕнӕ ацы кукла у зындгонд ирон кадӕггӕнӕг Сланты Гахайы. Адӕмы хсӕн ис ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, йӕ хъусы куы зӕгъой дӕ иууыл стырдӕр бӕллиц, уӕд ӕнӕмӕнгӕй дӕр сыххӕст уыдзӕн. Мах дӕр ӕй бафӕлварӕм. Авторон куклатӕй дарддӕр ма равдысты равӕрд ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Есенаты Ӕхсары конд нывтӕ. Уымӕн ис йӕхи сӕрмагонд ӕндӕртӕй чи хицӕн кӕны, ахӕм ӕрмдзӕф. Нывгӕнӕг равдысты равӕрдта 77 куысты, кӕцытӕй алкӕцыдӕр дзурӕг у авторы ирд хицӕндзинадыл. Постарался с разных серий работы привести, чтобы как-то более ярко представить свое творчество. Я люблю работать, чтобы это была одна тема, чтобы не было разнобой, там разные темы. Но в этом случае это оправдано, чтобы какое-то впечатление первое создать, кто я, что я, чем я занимаюсь. Нывгӕнӕджы куыстытӕн табугӕнджытӕ Есенты Ӕхсары нымайынц иууыл ирддӕр ӕмӕ курдиатджындӕр нырыккон ирон нывгӕнджытӕй сӕ иуыл. Уымӕн ис йӕхи стиль ӕмӕ йӕхи ӕрмдзӕф. Йӕ куыстытӕн базонӕн ис, ахорӕнтӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ куыд ӕххӕст ӕрцӕуынц, цахӕм сфӕлдыстадон сюжеттӕ равзары ӕмӕ йӕхи хъуыдытӕ цы хуызы равдисы, уымӕ гӕсгӕ. Я давняя поклонница творчества Есенова Ахсара и с большим нетерпением ожидала эту выставку. Я очень благодарна всем, кто помог организовать эту выставку, и в первую очередь самому Хсару Эльбрусовичу. Он не перестает удивлять и радовать нас всех, и поклонников, и любителей, и просто зрителей случайных, своим тонким чувством вкуса, эстетикой высокой, за что я ему признательна и благодарна. Авторон куклаты дӕснытӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Есенты Ӕхсары иумиаг равдыст ӕцӕгӕйдӕр рауад бӕрӕгбоны хуызӕн. Равдыстмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ цӕгатирыстойнаг дӕсныты конд уникалон куыстытӕ фенын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Равдыст уагъд цӕудзӕн цалдӕр боны. Дзауы районы ахуыры къабазы кусджытӕн уагъд ӕрцыд ӕрвылазон ахуыргӕнджыты конференци. Хатдзы райстой ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан, районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда ӕмӕ ахуырадон уагдӕтты сӕргълӕуджытӕ. Конференцийы хайадисджытӕ хатдзӕгтӕ сарӕзтой ацӕугӕ ахуырадзӕн ӕмӕ ӕрдзырдтой ахуыры къабазы дарддӕры нывӕзтыл. Нысангонд ӕрцыд фылдӕр хъусдард здахын кӕй хъӕуы мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ нӕ историмӕ. Кӕстӕр фӕлтӕр хъуамӕ зоной ӕмӕ кад кӕной нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕн. Фӕлӕ ма уыимӕ иумӕ нысангонд ӕрцыд нырыккон зонӕнтӕ кӕй хъӕуы биноныг кӕнын ахуырадон процессы. Стыр хӕс ныл хицауад ӕрӕвӕрд ис, нӕ кӕстӕр фӕлтӕр сахуыр кӕнӕм, бацамонӕм, фӕндаг равдисӕм ӕмӕ сомбон уӕлдӕр ахуырдӕттӕм куы ссӕуой, уӕд цӕмӕй ӕндӕр-мӕндӕр бӕстӕты уӕлдай нӕ фӕнда нӕхимӕ, цӕмӕй сӕ ахуыргӕнджытӕ ма фӕхудинаг кӕной сӕ ныййарджытӕ. Ныр иу къуырийы бӕрц 13 коммунары уынгыл ногарӕзт хидыл байгом автотранспортон змӕлд. Кусджытӕ сӕвӕрдтой асфальты фыццаг цъар ӕмӕ уый фӕстӕ машинӕтӕ ӕдасӕй цӕуынц хиды сӕрты. Уый размӕ уал арӕзтадон куыстытӕ бабӕрӕг кодта президент Гаглойты Алан. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыстытӕн сӕ фылдӕр хай арӕзт ӕрцыд. Ныр архайынц хидӕн рӕсугъд ӕмӕ эстетикон хуыз раттыныл. Хид арӕзт ӕрцӕудзӕн националон стилы ӕмӕ уыдзӕн ӕрмӕст доны сӕрыл ахизыны объект нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы туристтӕн цымыдисон бынат дӕр. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта 13 коммунары уынгыл зӕронд хиды арӕзтады куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый. Объекты куыстытӕ сты фӕуӕнхъус ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы хид уыдзӕн цӕттӕ. Абон кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой йӕ асфальт скӕнынмӕ. Уыцы иу рӕстӕджы ма уыдон плиткӕ бӕрынц хиды фӕйнӕ фӕрсты дӕр. Нӕхи бардушӕй рӕсугъддӕр, йӕ висота саскъума. Я висота, куыд мын дӕттат поручение автостандартӕй бӕрзонддӕр цӕмӕй отбойника хӕстӕр. Маудженис стандартный бордюру 15, мохамеджен где-то 20. Ног арӕзт хид туристтӕн хъуамӕ суа цымыдисон бынат дӕр. Йӕ сӕйраг рӕсугъддзинад уыдзысты мӕсгуытӕ ӕмӕ хиды фӕрстӕ, кӕцытӕ арӕзт ӕрцӕудзысты национ орнаментмӕ гӕсгӕ. Через два уджени светильник зарухса. Мохам танавджисты. Мохам танавджисты. Фӕлӕ дӕр мӕнӕ фото хуызы Фарстакус подсветка маркотива мананаш светильник джинна фотос. Хидмӕ бахизӕны арӕзт ӕрцӕудзысты фӕлгӕсӕн фӕзуӕттӕ ӕмӕ улӕфӕн бынӕттӕ, кӕцытӕ райдианы нӕ уыдысты проекты. Хид йӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ йӕ быцӕутӕ дӕр арӕсугъд ӕрцӕудзысты бынаты нӕм кӕй къахынц, ахӕм дуртӕ базӕй. Президент хорз аргъ скодта арӕзтадон куыстытӕн ӕмӕ банысан кодта бынӕттон ӕрмӕджытӕй арӕзт кӕй цӕуы, уый ахсджиаг кӕй у. Уӕлдай куыстджы проекттӕй сӕ алчидӕр федта. Нӕхи дурӕй рӕсугъдӕй дӕр рӕсугъддӕр рӕсугъд, фидарӕй дӕр фидардӕр у. Ӕмӕ ма ӕппӕты вазыгджындӕр та уый у, ӕмӕ нӕхимӕ, нӕхи материалӕй абон нӕ хъуыддӕгтӕ аразӕм. Ӕгӕрыстӕмӕй ма мӕнӕ нӕхимӕ цы куыстытӕ сӕ уымӕй уӕлдай сӕттӕ продукци тагъд рӕстӕджы нӕ республикӕ ӕддӕмӕ ӕрвитджыстӕм. Абоны онг хиды арӕзтадон куыстытӕн баконд ӕрцыд сӕ 80%. Дарддӕр мӕнӕ колодезтыл схӕсӕм афтӕ дыккаг слой асфальтмӕ. Параллельно сты кусджытӕ ӕрбахизджысты плиточниктӕ ӕмӕ ам асфальт кӕм райдайдзысты, тротуар. Уым та райдайдзысты сӕ брусчаткӕ вӕрын. Нӕхи местӕй брусчаткӕ кӕсут, ӕви райдайдзысты вӕрын. Ацы мӕй хидыл цӕуын гӕнӕн уыдзӕн автотранспортӕн. Ӕппӕт куыстытӕ та фӕуыдзысты ацы азы кӕронмӕ. Инспекцион азылды рӕстӕджы Гаглойты Алан ныхас кодта кусджытимӕ ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ ахадгӕ куысты тыххӕй. Ахсджиаг хъуыддаг арӕзт ӕрцыд Дзауы районы Котантойы хъӕуы. Ивгъуыд къуыри ам цытджын ӕгъдауӕй бакодтой Биазырты мыггагӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайад чи иста, уыдон номыл цырт. Мадзалы хайад райста паддзахады сӕргълӕг Гаглойты Алан. Банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хабар у бафӕзминаг. Фыццаджыдӕр уымӕн ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр хъуамӕ зоной сӕ фыдӕлтӕ цы хъӕбатырдзинад ӕвдыстой ӕмӕ рох ма уой. Адӕм кӕдон нӕ зонынц ӕмӕ нӕ кад кӕнынц сӕ историйӕн, уыдонӕн фидӕн нӕй, банысан кодта йӕ раныхасы Гаглойты Алан. Котантойы хъӕуы байгом Биазырты мыггагӕй Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты фӕмардуӕвӕг хъайтарты номыл цырт. Абон мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕрӕмбырд сты, цӕмӕй ссарой сӕ кадджын фыдӕлты рухс нӕмттӕ. Цырт байгом кӕныны бар лӕвӕрд ӕрцыд мыггаджы хистӕртӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан банысан кодта мадзалы стыр нысаниуӕг Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты рухс ном сӕфт нӕ уыдзӕн, цалынмӕ сӕ кӕстӕр фӕлтӕр хъуыды кӕнынц, уӕдмӕ, банысан кодта президент. Алы мыггагӕй дӕр ахӕм уӕздан адӕм куы вӕййын байдайы, уӕд мыггаг размӕ сӕвын байдайы. Ӕмӕ уӕ номӕй госмыггагӕн сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, фидар ӕмӕ ӕнӕниз ут. Абон сын сӕ ном рымысыдыстут, ӕмӕ уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, кӕстӕр фӕлтӕрӕн сӕвиттон ӕвдисут, куыд хъӕуы хистӕрты ном хъуыды кӕнын, куыд хъӕуы хистӕртӕн сӕ номӕн ӕгъдаумӕ лӕггад кӕнын. Ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕн дӕр хӕусы хъуыды сӕ зӕрдӕты мӕ сӕ мӕгъзты хевӕрд сфидар вӕййын. Чысыл Котантойы хъӕуӕй иуыл тугкалӕн дӕр хӕстмӕ ацыдысты 80 нӕлгоймаджы. Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау сӕ цард рауӕлдай кодтой Биазырты мыггаджы минӕвӕрттӕй 39 адӕймаджы. Уыдонӕн сӕ нӕмттӕ ӕнустӕм фыст ӕрцыдысты цыртыл. Нӕуӕдзӕм азты гыццыл хъомыладон куыст нӕ къух аивгъуыдта, фӕлӕ цӕмӕй баххӕст кӕнӕм, уый тыххӕй ӕсфӕнд кодтам зӕгъын, сӕй нӕ фыдӕлтӕн хӕудон мах тыххӕй фӕхӕссыдысты, хӕудон сӕ туг ныккалдтой ӕмӕ сӕ рухс ном сунусон кӕнӕм. Ӕмӕ мӕнӕ хосы саудуртыл сызгъӕрин дамгъӕтӕй ныффыстам сӕ нӕмттӕ, цӕмӕй йӕ мах дӕр зонӕм, нӕ кӕстӕртӕ дӕр зоной, ӕнусмӕ сӕ рухс ном сӕфт ма уа. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хадисджыты цыртыл ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Мне кажется, порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъӕбатырӕй чи хӕцыд, уыдонӕй сӕ иу уыд Биазырты Утары фыд. Райгуырӕн уӕзӕгмӕ ӕрыздӕхыны фӕстӕ уый йӕ сывӕллӕттӕн дзырдта хӕсты хабӕрттӕ ӕмӕ сӕ уыдон дӕр дӕттынц фыдӕй-фыртмӕ, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Фӕстӕмӕ чи рыздӕхт, уыдон нымӕцы уыдис мӕ фыд дӕр. Дос нал у тӕккӕ, фӕлӕ ссыдис шӕфӕй. Ам ма фӕкуыста, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алцӕмӕн дӕр йӕ рӕстӕг ссыдис мӕ фӕрынчын ис мӕ 1900 науӕд ӕртыккӕгӕм азы фӕзиан. Мадзалы хатт райстой нӕ республикӕйы Коммунистон партийы уӕнгтӕ дӕр. Уыдон мыггаджы минӕвӕрттӕ цалдӕр схорзӕхджын кодтой Советон Социалистон Республикӕты Цӕдисыл 100 азы цы хӕсты майданӕй. Ӕбӕрӕгӕй фесӕфӕг Биазырты Дзадзайы фырты та Биазырты Вильгельмы Сталины орденӕй. Фашизм ӕнӕхъӕнӕй скуынӕг кӕнын хъыгагӕн уӕд нӕ бантыст ӕмӕ та 2000 дыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ ирон хӕстонтӕ куыд Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты рӕстӕджы, афтӕ уӕхски-уӕхск тох кӕнынц сӕрмагонд хӕстон операцийы уӕрӕсейаг хӕстонтимӕ, се хсӕн Биазырты мыггаджы минӕвӕрттӕ дӕр. Биазырты Батрадз Олегы фырт, Биазырты Ибрагим Аланы фырт, Биазырты Феликс Эдуарды фырт, Биазырты Олег Батыры фырт, Биазырты Муртаз Батыры фырт, Биазырты Олег Сергейы фырт. Хъыгагӕн хӕст хӕст у, ӕмӕ та бирӕ лӕппутӕ бабын ис Украинӕйы зӕххыл. Дыууӕ ӕвзонг хъайтары та дзы фӕхъуыд Котантойы хъӕуӕй. Уыдон уыдысты Биазырты Батрадз Олегы фырт ӕмӕ Биазырты Ибрагим Аланы фырт. Цырт сӕвӕрыны хъуыды котантойӕгтӕн фӕзынд цалдӕр азы размӕ. Мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕмхуызонӕй сразы сты ацы хъуыдыйыл. Мы обратили внимание на то, что идея очень хорошая, что сегодня, как выясняется, столько представителей фамилии Биазровых, кто не вернулся, кто вернулся, стала задача, как увековечить эту память. Значит, и возникла идея о том, что выделить место в нашем селе Котанто и, значит, сделать что-то. Сперва планировался обелиск, потом решили сделать что-то более монументальное. И возникла такая идея, привлекли архитекторов, приехали сюда с Владикавказа, оценили, посмотрели это все. И возникла такая идея, которая была представлена на суд нашим всем представителям фамилии Биазровых. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ цырт ӕвӕрд кӕй ӕрцыд, ӕвзонг лӕппуты хӕстмӕ кӕцӕй фӕндараст кодтой, уыцы бынаты. Ам бирӕ цӕссыг фӕкалдтой сӕ мӕдтӕ, сӕ хотӕ, се мгӕйттӕ. Ныр цырт сывӕрыны фӕстиуӕгӕн Биазырты кӕстӕртӕ фылдӕр базыдтой сӕ мыггаджы кадджын фыртты тыххӕй. Биазыртӕ иннӕ ирон мыггӕгтимӕ абаргӕйӕ афтӕ бирӕ не сты, фӕлӕ сӕ лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинадӕй сном кодтой Ирыстонӕн, куыд культурӕйы, зонады, ахуырады къабӕзты, афтӕ ма ӕфсӕддон хаххыл дӕр. Ацы цырт суыдзӕн куыд мыггаджы кады символ, афтӕ Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджытӕн хъӕбатырдзинад ӕвдисӕн. Ахӕм уыдысты къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ цаутӕ хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.